Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шина стагах дозалла дан аьлла веза хилла волчу Дала. Дала дозалла до шуна шиннах. Шина стагах, стаг хийла, зуда хийла, шиннах дозалла до шуна АллахӀ Дала. Цхьаъ, буьйсанна, оькъина хьалакъаьттина, Ӏуьйра ламазах хьалакъаьттина хаза ламаз эцна, шен бовха мотт битина хаза ламаз эцна, ламазе воьдуш волчу къонахчух дозалла до Дала аьлла. Кхечу хьадисехь, веза хилла волчу Дала дозалла до шуна жима волуш, жима волчу хенахь, шен жимма лаийтина Делан дуьхьа дин лелош, дегӀан марзонаш дина дин тӀехь ваьлла волчу стагах Дала дозалла до шуна, иштта хьадисехь догӀу. КхоалгӀа верг, кхин цхьа хьадисехь, кхечу хьадисехь догӀу, веза хилла волчу Дала дозалла до шуна дехачу дийнахь марха кхобуш волчу стагах, дийнахь гуттар а гӀелвелла, мархо хьагвелла, гӀелвинначу хенахь, веза хилла волчу Дала шен малайкашка ала: хьовсал, шен малайкаш, а догӀу а саг, а муъмин саг, я а зуда, а муъмин зуда, шен дуьхьа марха кхобуш ю иза. Цо ца кхаьбча, цуьнан барт хоттуш саг воццушехь, шен дуьхьа марха кхобуш ю иза. Аша тешалла делаш, ша цунна гечдина хилар. Шен кийра мацбина цо, кийра хьагбина цо. Шен дуьхьа бен кхин хӀума дац цунна. Аша тешалла делаш, ша цунна гечдина хилар аьлла. Дала хаза дозалла до, Дала дозалла до малайкашна хьалха, Делан лайно марха, суннат мархаш кхобуш хилча. Иштта Дала дозалла до жима волу саг, жима саг хилий, жима зуда хилий, цо Ӏамал ечу хенахь, цо нахана санна шен сакъера а, самукъадаккха ловчу хенахь, Делан дуьхьа сакъера а, самукъа а дитина цо, Ӏибадатца, Далла муьтӀахь хиларца, цхьана дикачу Ӏамалца, Дела хьехорца, оькъина гӀаттарца, цхьа дика хӀума дан шен сагӀина меларца, цхьа дика хӀума цо дечу хенахь, жима волчу хенахь деш дерг Дала дозалла деш ду цунах. Цундела оцу суннат мархин хьокъехь пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан дуьхьа марха кхаьбна волчу стагана кхин хӀума доцуш, нахана гайти, дийцийти, кхин иштта оьзда, яашни иштта доцуш, Делан дуьхьа цхьа марха кхаьбна волчу стагана веза хилла волчу Дала жоьжахати 70 шер генахь кхуьнан цунах аьлла, 70 шо генахь ваха жоьжахатинах. Кхечу хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан дуьхьа цхьа суннат марха кхаьбна волуш волчу стагана веза хилла волчу Дала, ша кхобуш долу суннат марха цо къайла а хьош, шен ницкъ ма кхоччу а боху, нахе со кхобуш вуй, со иштта деш ма вуй, со ерш мархаш кхобуш дика ма вуй бохуш, ша гучувийла а ца гӀерташ. ЦӀена Делан дуьхьа къайладаккха гӀерташ цо марха кхаьбча, цхьа суннат марха цо кхаьбча, веза хилла волчу Дела кхана лоручу къематдийнахь реза хир ма вац цунна луш болчу бекхамна, иза ялсамани чу вохуьйталц аьлла. Боху, ялсамани йоцург кхин бекхам бар бац. Кхин хӀуманаш делла юьтуш вац иза, ялсамани лур ю-кх цунна аьлла-кх. ТӀаккха Раджаб баттах далийна, Абу Къилаба бохуш хьалха баханчу дикачу нахах хилла, салафус-салихьинашех хилла иза. Оцу Абу Къилабас аьлла, ялсаманин чохь гӀала ма ю, Раджаб олуш гӀала ю, Раджаб мархаш кхобуш болчу нахана бен хир йолуш яц, царна хир йолуш ю иза аьлла. Кхечу дийцарехь, ялсаманин чохь Раджаб бохуш татол ду, оцу татолах Раджаб марханех мархаш кхаьбна болчара цара мега ду аьлла. Цундела чӀогӀа деза ду Раджаб мархаш кхабар. Раджаб бутт Мухьаррам буттех бу, ашхӀурул хьурумех бу иза. Дала тӀом бар хьарам дина беттанех бу иза. Цундела ницкъ ма кхоччу цу баттахь мархаш дукха кхаба хьажа веза, шен ницкъ кхачахь дийнна бутт кхаба беза. Дийнна кхаба ницкъ ца кхачахь, хьалхара, юкъера, тӀаьхьара, 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа, еарий, оршот, то есть понедельник, четверг. Иштта царах шен ницкъ ма кхоччу, царах мархаш кхаба деза цо. Веза хилла волчу Дала шен дуьхьа хаза мархаш кхабар лойла. Пайхамара аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха кхобуш волчу стеган хьокъехь, марха кхобуш волу, масала, цхьаверг суннат мархаш кхобуш хилла, цхьаверг ца кхобуш хилла, цхьана чохь ма хилла, цхьаберш кхобуш хилла, цхьаберш ца кхобуш хилла. Амма суннат марха кхобуш хенахь цунна хьалха кхечара юкъа меачий, веза хилла волчу Дала гечдо оцу стагана аьлла, цуьнан кхечара хьалха юкъа меачу хенахь, цунна хьалха юкъа меачу хенахь, цуьнан дегӀ тасбихь деш санна хила аьлла. Боху, ял яза цунна боху ду, кхечара юкъа меачу хенахь, шена езачу хенахь Делан дуьхьа. Церан санна шен марха, суннат марха духьа дина шен, и шовш а ца юуш Ӏийчи, ял яза цунна аьлла ду. Кхечу хьадисехь цхьана дийнахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш Билал, цуьнан асхьабаш уьш цхьаьна юкъа меаш Ӏаш волуш, Билал чоьхьа велира. Билал чоьхьа ваьлча, Билал пайхамар молла кхойкхуш хилла волу, вайна вуьйцуш хезна пайхамар дика асхьаб ву-кх иза. Оцу Билале Делан элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьавола, хӀай Билал, тхоьца юкъа меа», – аьлла. Билалца: «Я РасулаллахӀ, марха ма ду шен», – элира. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Вай тахана вай юкъа меаккха Билалан ризкъ ялсаман чохь долуш», аьлла. Апо Дала яра бахьана долуш, веза хила волчу Дала Билалина ялсаманан чохь ризкъ лур ма ду аьлла. Кхаъ болуш санна ду иза, ялсаманенца кхаъ баьккхина санна ду Билалана. Иштта хаза кхаьънаш ду суннат марханаш кхобуш болчу нахана. Веза хила волчу Дала марханаш дуккха бар лойла вайна, суннат марха хаза Ӏибадат дукха дар лойла вайна. ТӀаккха шен марха кхаба ницкъ ца кхачахь а, я ша кхобуш велахь а, сага сен тӀехь сутара хила веза, сен тӀехь са вала хьажа веза. Марханаш кхобуш болчаьрга церан лерам а беш хаза, уьш лар а беш, цаьрга марха дастийта хьажа веза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан дуьхьа марха кхобуш волчу саге марха дастийтичи, веза хила волчу Дала цунна елла йолуш йолу, марха кхаьбначу сагана елла йолуш йолу ял ло аьлла ду, цуьнан йолах эша хӀума а доцуш, цуьнан йолах хӀума а эшош доцуш. Хьажал, цхьана саго дийнахь сарралц халла, гӀеллуш, мацлуш, хьаглуш марха кхаьбна, ахь Делан дуьхьа, хьан цунна юкъаме аьтту белахь, юкъамийна, я юкъаме аьтту бецахь, хурма елла а, я шуьра къурд бина а, пайхамар асхьабаш хаьттинарх, уьш къе ма хилла, церан юкъамаш хила маца хилла. Иза асхьабаш, пайхамаре аьлча, марха кхобуш волчу саге марха дастийтича, веза хила волчу Дала оцу марха кхаьбначунна луш йолу ял ма ло, дастийтинчунна аьлла аьлчи, асхьабаш, къе асхьабаш, ризкъ шайна халла юкъам хуьлуш болчу оцу асхьабаш церан чӀогӀа царна а лайна а ял яккха. Цара аьлла: «Я Расулаллах, цунна ял юкъам ца хилча хӀун де оха? Цу юкъам йоцучо хӀун дан ду те?» аьлла. Шайна ял муха йохкийра те ца хууш, оццул чӀогӀа сутара хилла уьш ял яккхарна тӀехь. ТӀаккха пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ахь марха долуш шура елла а, ахь марха долуш хурма елла а, ахь марха долуш хи делла а юкъам елча, тӀаккха а ял хир ю», аьлла. Боху ду, оцу марха достуш волу саге тӀехь ларо веза, цхьанне марха хилча, хьайн кхаба ницкъ ца кхаьчнехь, я хьан кхаба аьтту ца хиллехь, хьо кхобуш вецахь, я хьо кхобуш велахь даже, кхин верг ларо веза ахь. Марха кхобуш волу саг хьайна хавеллехь, цуьнга марха дасте дуьххьара марха достучул хӀума цунна елла, я марха дестачу юкъам елла, ас хӀун дан дара те аьлла, оцу тӀехь чӀогӀа сутара хила хьажа веза саг. Эццахь а делла долу сагӀа чӀогӀа деза сагӀа ду иза, Делан дуьхьа ниятина делча. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Аша цхьахволчо Делан дуьхьа сагӀина хӀума елчи, аша сагӀина хӀума луш йолу хӀума, иза цуьнан кера дӀакхачале». Масала, хурманал цхьа хурма ю иза, кхой мел ю жима кхой. Хурманал хӀума ахь елчи а, оцу ахь дӀалуш волчу стеган кера кхачале, веза хила волчу Дала хьан ма эца иза, Дала хьан а эций, веза хила волчу Дала хьуна цуьнан маьл дӀаязбеш, иза дебош, иза юстош, иза цуьнан маьл са боккхуш боху ду кхо. Юстош, аша цхьахволчо чу а хӀоттина, кхобуш йолу бежана санна, я эмкал санна, чу лаьттачу хенахь, дика кхобуш хенахь, яста-ясте хаза тола кхо. Иштта кхана лоручу къематдийнахь йоккха эмкалал доккха хила, боккхачу ламмал доккха хила карор ма ду шуна, шаьш делла долу оццул жима сагӀа, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела сагӀа далар оцу меттехь марха кхобуш къаьстина ларвар чӀогӀа деза ду. Юха а сагӀа далар, пайхамар цхьа хаза хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан дуьхьа хӀусамнанас аьлла, цо цхьана зудчо шен цӀийнден бахам хьажал, цӀийнан дас ара а ваьлла, рицкъ лохуш, къахьоьгуш, гӀеллуш, хьан цхьа дӀа а хьоькхуш, кӀадлуш, цо халла рицкъ гулдина хьан чу дечи, рицкъ хьан чу далах ца доьккха, рицкъ нийсачу новкъа дӀахьовза ма деза, а дӀахьовза оцу цӀийнден накъост веза, дика хӀусамнана еза цунна. Оцу дикачу хӀусамнанас, а цӀийнда реза а волуш, Делан дуьхьа цо хаза юкъамийн, а юкъам сагӀина дӀаелча, цунна хӀун ял ю, а юкъам цу бусалба нахана йиъча, цунна хӀун ял ю? Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан дуьхьа хӀусамнанас юкъам йича, а юкъам Делан дуьхьа бусалба нахана сагӀина йиъчи, веза хила волчу Дала оцу хӀусамнанна сагӀа делча санна, шен даьхнех сагӀа делча санна ял ма ло цунна Дала, оцу цӀийнден ялах оьшуш ма доцуш. Хьажал, зудчунна цӀийнден ши ял яккха еза цхьатерра, ши цӀийндас хаза хьанал рицкъ гулдина, лардина хьан чу а денехь, тӀаккха хӀусамнанас хаза кечдина бусалба нахана дӀа а дайинехь. Шинне цхьа ял ца хилла цу шинне, шинне цхьацца ял, ши ял хилла цу шинне. Мел боккха бу Делан къинхетам, веза хила волчу Дала сагӀа дукха далар лойла вайна. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманен чохь, цхьа гӀаланаш ю оцу ялсаманен чохь, цхьа хаза дворец ю уьш, яккхий тахана дуьнен чохь нахана мел хаза гӀаланаш ма еза, даккхий цӀенош ма деза, кхо этаж, йиъ этаж, пхи этаж даккхий цӀенош деза сагана, мел дукха хилча ца тоьа сагана иза. ХӀунда саг ялсаманен чу ваккхуьллу Дала мукъалахь, тӀаккха цунна мел дукха хилча ца тоьа иза, ялсаманен чу хаза ма ю. Оцу ялсаманен чохь веза хила волчу Дала цхьа гӀаланаш кечйина шуна, арара чу хьаьжча чоьгуш, чуьра ара хьаьжча арегуш. Цхьа хаза гӀаланаш ю уьш, шайн кепара гӀаланаш ю уьш, дворцаш ю уьш, дворецаш ю уьш. Ара чу хьаьжча чу йоьш, чуьра ара хьаьжча ара йоьш. ХӀунда аьлча, иштта хӀунда кечйина Дала уьш? Сагана хӀун еза хе Далла? До хьал долуш саг хила гуттар хьал цунах совдаьлча, цо хӀула, до тӀехлоти шен мансардный помещение, я даккхий куьйраш долуш, я хӀокху балкон, я нахана дӀагуш хазахета цунна, нах хьахьоьжуш, ша дӀа а хьоьжуш хазахета сагана. Цундела аса мукъа а Дала вай лерина, веза хилла волчу Дала, аса мукъа а тидам бина, вайн дезаш аса а делла-кх Дала, оцу ялсаманин чохь специально, отдельно, аса гӀаланчунах Дала ара чу хьаьжча чу гуш, чу гуш, чуьра хьаьжча ара гуш. Оцу нахана лаьхьа боху ду, царна лайначу хенахь дӀакъовлуш хуьлуш хир ю шуна. ТӀаккха пайхамар асхьабаш хаьттира, царна а еза ма елла гӀаланаш, вайна а ма езара. Я РасулаллахӀ, хьанна ю те гӀаланаш аьлла хаьттина-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лиман афша салам, салам маршо даржош болчарна аьлла цо. Хаза бусалба нахана дуьхьал кхетча саг велахь, зуда елахь а. Божаршка, зударшка боху ду аса. Я божа саг ву, зударша а вовшийн церан куьг кхетча ламаз а духуш волу нана хийла, йоӀ хийла, йиша хийла, дейиша хийла, ненайиша хийла, вовшийн гергара болчу нах, божарша а, зударша а вовшийн хӀусамнана хийла, божарша а, зударша а, цара а вовшийн дала мега салам, делча дика а ду, йоккха ял йолуш ду. Доцца аьлча, салам маршо даржош болчарна ду хьуна аьлла. Хьайн дуьхьал кхетча салам дӀало, иштта хьан салам хьаэца. Хьо дуьхьал веца хьайн безаш болчу нахе салам маршо дӀахьайта, цара хьайга хьадайтинарг хьаэца. Иштта салам маршош даржош болчу нахана юкъа аьлла хьажал, дуьххьара сифат пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салам маршош даржош болчарна. Ва атӀама ттаӀам, юург дӀаяош болчарна хьажал, бусалба нахана юург яош. Марха хилла ца Ӏаш, мархана юург яалар деза хилар дийцира вай. ТӀаккха кхин а сов марха делахь, гуттар а сов хила иза, марха децахь, бусалба нахана ма хуьллу юург дӀаяо гӀерташ. Бусалба саг ша волчу чу вала гӀерташ. Бусалба сагана дӀаяла гӀерташ хила веза саг. Юург дӀалуш болчу нахана. Ва васалал архьам, гергарлонаш хуттуш болчарна, Делан дуьхьа, Делах кхерарна тӀехь, дика хила гӀерташ, Дала бохург дан гӀерташ, Дала ма де бохучух гена хила гӀерташ болчу нахаца, оцу нахаца гергарлонаш хуттуш, оцу шен гергарчу наха а нах бан гӀерташ, ша иштта хила гӀерташ, ша Делах кхера гӀерташ, шен гергарчу болчу нахана Делах кхерар гайта гӀерташ, царна хьеха гӀерташ, оцу тӀехь царна накъосталла гӀерташ, гергарло хуттуш болчу нахана ду-кх, гергарлонаш хуттучарна ду шуна. Ва салла биллайли ва ннасу ниям. Нах буьйсанна бийшинчу хенахь, буьйсанна эккхина къайла хьалагӀаьттина ламаз деш болчу нахана ду-кх. Диъ сифат далийна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: салам маршалла даржор, гергарло хӀоттор, бусалба нахана юург дӀаяор, буьйсанна нах бийшинчу хенахь ламаз дар. Диъ сифат, диъ хӀума лардан гӀерташ волчу сагана кханенчу къематдийнахь ялсаманин чохь вай йийцина йолуш йолу хаза гӀаланаш ю-кх. Цуьнан шен кхин болу бахам боцург, кхин йолу гӀаланаш, кхин долу паччахьалленаш, кхин долу хаза меттигаш йоцург, гӀаланаш хир ю-кх оцу сагана. Веза хилла волчу Дала цуьнан охӀланах дойла вай. Дала тахана дуьнен чохь а шен муьтӀахь хиларца, шен элчан суннат лардарца, элча дукха везарца, цуьнан салаваташ дукха дахкарца, дин дазонаш лардарца хаза дахар лойла вайна, шен некъа тӀехь кхалхар лойла вайна. Кханенчу къематдийнахь Ӏарш ӀиндагӀехь, элчан байракх кӀелахь хаза цхьаьнатухийла вай. НеӀмате хазачу ялсаманенашкахь пайхамаршца, асхьабашца, гӀазоташца, авлияашца, вешан устазашца, ваьш безачу нахаца, вайна безачаьрца, вешан охӀланашца, доьзалшца оцу ялсамани чу Дала хаза даха вовшах дойла вай. Альхьамдулиллахи раббил.